Recite mi koliko puta se i vama ovo desilo. Prošle godine kupila sam seme graška u poljoprivrednoj apoteci. Posejala ga 1. marta. U martu je potrebno pa čak i 3 nedelje da klija seme graška. I ispostavilo se da je klijalo samo 30% semena. Da bih rešila problem, dodala sam u te kućice novo seme graška. Tada nisam imala prvi turnus graška, već prvi i drugi turnus graška na jednom mestu. To me je prilično iznerviralo zato što mi je samim tim kasnila smena kulture. Samim tim što je kasnila smena kulture na tom mestu, ta greška, odnosno ta loša klijavost semena graška provlačila se negativno kroz čitavu sezonu. A opet suprotno tome, desilo mi se u decembarskom rasadniku da sam posejala seme kupusa 30% više. I niklo je svako seme. Dakle, ja sam onda imala mnogo veći broj sadnica koje su se provlačile tokom sezone, morala sam da ih poklanjam, jer u jedan projekat motivacijni bio bašten, naročito taj rani kupus staje u ograničenom broju i ponovo me je i to iznerviralo, jer je na kesici pisalo da je klijavost drugačija. Dakle, jako je važno da znamo koliko semena da posejemo da bismo imali određen broj sadnica. Zato ću u ovoj epizodi da pričam o kalibraciji i testu klijavosti i da vas naučim kako da dođete do tačnog broja semena koji vam je potreban da biste dobili određen broj sadnica. Ono što sam primetila je da baštovanje u učionicama mešaju kalibraciju i test klijavosti. Kalibracija nije test klijavosti. Kalibracija je uzorkovanje. Tek kada radite uzorkovanje, pa od tog uzorka odradite test klijavosti, vi ćete doći do tačnih informacija o kvalitetu vašeg semena. Također je potrebno znati koja semena su podložna kalibraciji, to su sitnija semena, a koja obavezno idu samo na test klijavosti. Dakle, jako je važno da spojite te dve tehnike, zato što na taj način možete da garantujete za svoje seme. Recimo, zamislite da želite da prodajete, da razmenjujete, da na bilo koji način radite distribuciju svog semena. Vi morate da stojite iza kvaliteta vlastitog semena. Vidite šta se dešava u poljoprivrednim apotekama, vidite koliko smo mi ljuti i sigurno ne želite da jednog dana poklonite svoje seme, a da naljutite onog baštovana koji ga je dobio. Zapravo nije tu stvar u ljutnji, tu je stvar o gubitku vremena. Kada posejemo neke kulture, mi zaista možemo da izgubimo pa čak i sezonu. Recimo, kada 1. marta posejete mrkvu, mrkva ima lošu klijavost, pa vi ste izgubili sezonu. Dakle, vi tu mrkvu ne možete da nadoknadite, zato što je najbolji rezultat mrkve upravo u ranoj setvi. Zato je važno da primenite sve ono što ću vam reći u današnjoj epizodi. Sada ćemo da podvučemo. Kalibracija semena je za sitna semena, dok je test klijavosti isključivo za krupnija semena. Sitnija semena koji prođu kalibraciju prolaze i test klijavosti. Samo krupnija semena prolaze odmah test klijavosti. Tek onda možete znati kakav je procenat klijavosti vaših semena. Na kanalu već imamo epizodu Seme vam nije niklo koja se bavi upravo različitim tehnikama izdvajanja semena. Ali ja ću u ovoj epizodi zapravo da vas naučim kako da odredite tačan broj semena koji vam je potreban za određen broj sadnica. Pa recimo, zadaćemo zadatak. Ako želim da dobijem 100 sadnica kupusa, koliko semena kupusa treba da stavim na klijanje, odnosno koliko semena kupusa treba da posejem. Zato ću kroz priču o kupusu da prođem i kalibraciju i test klijavosti. Sada ću vas podsjetiti kako se radi kalibracija, odnosno uzorkovanje. U 200 ml vode stavite jednu supinu kašiku soli, to sve dobro promešate i onda sipate punu kašiku semena koju želite da uzorkujete. Po pravilu rezultate treba čitati nakon sat vremena i ja vam savjetujem da ostavite minimum 5 do 6 sati kako bi se dobro očitali rezultati. To nekada zaista zavisi od semena. Recimo, ovaj uzorak je nakon sat vremena bio u mnogo gorem stanju, ali nakon 5 sati, kao što vidite, mali broj loših semena pliva na površini. Rezultat se očitava na sledeći način.
Dobra semena su semena koja su pala na dno, loša semena su semena koja se nalaze na vrhu. Dakle, ovo je uzorak dobrih semena. Dakle, ja sam čitavu kesicu kupusa stavila u ovu čašu slane vode i odradila kalibraciju. Nakon 5 sati stajanja ovakva je situacija sa semenima. Imam vrlo mali loš uzorak, a mnogo veći dobar uzorak. Ali ovo je samo uzorkovanje, to je ono što je važno. Što znači da smo uzorkovanjem odvojili škart od dobrog semena. Škart je vrlo često prazno seme, oštećeno seme. To vam nije test klijavosti. Tek onda kada uradim test klijavosti ovog uzorka koji se nalazi na dnu, ja ću znati koliko ću tačno sadnica dobiti nakon setve. Sada se ovdje nameće jedno pitanje, kada se radi kalibracija semena. Kalibraciju semena radite neposredno pre setve, ali ako želite da spakujete svoje seme i da na neki način distribuišete bilo prodajom ili razmenom, sada radite kalibraciju, to seme osušite, ne morate da ispirete od soli i pakujete. Dakle, seme mora da bude potpuno suvo. Kada prođe test klijavosti, onda napišete rezultate testa na kesicu i na taj način garantujete za taj vaš procenat klijanja. Također se postavlja još jedno pitanje, šta raditi sa negativnim uzorkom? Negativni uzorak se uglavnom baca, ali ove sezone je nekolicina baštovana eksperimentalno posejala taj negativni uzorak i rezultat ih je iznenadio. Iako im seme u bašti nije nicalo, recimo seli su paštrnjak ili mrkvu i apsolutno nije ništa nicalo, nakon kalibracije uverili su se da je uzorak jako loš, ali uzeli su taj loš uzorak, ponovo posejali i to seme je u kontrolisanim uslovima niklo. Po meni postoje 2 razloga. Prvi razlog je da je so na neki način aktivirala seme, ali drugi i ljubavniji i po meni tačniji razlog je da ste vi sami svojom energijom aktivirali to seme, jer seme je embrion biljke, to je biljka koja spava. Ukoliko ostvarite tu energetsku vezu sa semenom, vi ga zaista budite i zaista verujem da je ljubav baštovana i ta energija nada da će se seme probuditi zapravo se prenela na neki način na to seme i da je zato to seme klijalo. Realno, tehnički, taj loš uzorak se baca. Ja ću recimo sada svoj uzorak samo da prospem negde, pa eto možda me to seme jednog dana iznenadi. Ovaj dobar uzorak dalje ide na test klijavosti. Sada kada sam izdvojila taj pozitivni uzorak, dakle semena koja nisu oštećena, radim test klijavosti kupusa. Test klijavosti možete da radite u ovako nekim starim poklopcima, vrlo se jednostavno radi. Poklopac stavite malo ubrusa koji ćete natopiti čajem od kamilice i onda rasporedite ravnomerno 10 semena. Dakle, jako je važno da radite tačan uzorak. 10 semena vam daju dobar procenat. Kao što ste vidjeli, folija je obavezna iznad tog poklopca zato što folija zadržava vlagu. Nakon toga ovaj poklopac stavite negde na sobnu temperaturu, treba da ima zaista dobre uslove da bude toplo, da bi seme klijalo. Za klijanje semena je potrebna vlaga i toplota. Dalje čitate rezultat. Jedno seme 10% klijavosti, 2 semena 20%, 3 semena 30%, 7 semena 70%, 10 semena je klijalo, imate 100% klijavosti. Zapravo o ovoj temi sam pisala u nedeljniku 11, pa ako se niste prijavili za naš nedeljnik, još uvek to možete da odradite, jer nedeljnik je potpuno besplatan, dolazi na vašu e-mail adresu i trenutno ga prima više od 12.000 ljudi. Sada se ovdje nameću 2 pitanja. Kada ćete raditi test klijavosti za određene kulture? Ili da prevedem. Ako želite da testirate klijavost semena lubenice, kada ćete raditi test klijavosti? Jer šta ako vam nikne svih 10 semena? Šta da radite sada sa tim sadnicama?
Ako posadite tu klicu u saksiju, vama će svakako lubenica propasti, jer mi lubenicu sejemo tek tamo od 10. aprila, odnosno recimo od 1. aprila u tom aprilskom rasadniku. Vidjet ću kako će to stajati u kalendarima. Dakle, prerano je. Jako je važno da znate kada radite test klijavosti. Vi koji nećete raditi distribuciju semena, vi koji ne radite prodaju semena, nego je potrebno da testirate seme iz privatnih razloga, odnosno ličnih razloga, kao što to ja radim. Također se nameće još jedno pitanje. Kada čitamo rezultate? Recimo, kada treba, za koliko dana da očitam rezultat ovog testa za kupuse, da znam da je taj rezultat tačan. Hoću li čekati 2, 3, 7, 10, 15 dana? Zaista su to vrlo važne informacije koje ćete dobiti upravo sada. Prvo pitanje vam se rešava kalendarima. Na platformi imate kalendare za čitavu sezonu, oni se nalaze u čitaonici. Ti kalendari se menjaju u određenom procentu ili se nekada pomera unapred ili unazad setva neke kulture. To sve zavisi od toga kakva je bila interakcija sa baštovanjem ove sezone. Zapravo, Trag biljke program je interaktivni program. Mi nismo rigidni. Dakle, priroda nije rigidna, baštovani ne bi trebalo da budu rigidni. Edukativni program Trag biljke nije rigidan. Ja ga menjam u skladu sa informacijama koje dobijem od baštovana. Te povratne informacije su zaista dragocene. Zapravo mogu da se pohvalim da sam ove sezone odradila rekordnih 4682 konsultacije u ovoj sezoni. Da, ja držim jako mnogo radnih konsultacija koje traju 25 minuta. Dakle, imam ih više od 20 dnevno. Te radne konsultacije su ključne jer na njima dobijam povratnu informaciju od baštovana. Povratnu informaciju dobijam i u samoj učionici. Na taj način kreiram program. Ali svi ti kalendari će se neznatno menjati, što znači da kada vidite kalendar za april, on se nalazi već sada u čitaonici. Tu možete vidjeti kada sejemo lubenicu, kada sam se već dotakla teme lubenice. 15 dana pre toga ćete odraditi test klijavosti lubenice. To se odnosi na svaku napisanu kulturu. Pregledajte kalendare za februar, mart, april, maj. Sve ono što je vezano za setvu rasadnika je zaista od ključnog značaja. Jer recimo, kada sejete paprike, 20 dana je nekada klijanje paprike. Dakle, vi ćete izgubiti prilično vremena. Zato je bitno da već u januaru odradite test klijavosti paprika, jer paprike sejemo u februaru. Dakle, za sve vas koji ste na platformi ili ste članovi YouTube zajednice i tamo ubacujemo kalendare, samo preuzmite kalendare, pregledajte i znaćete kada započinjete test klijavosti. A čitanje ću vam iščitati na sledećoj tabeli. Kao što vidite, čitava epizoda je snimljena na putu ka mom imanju. Zato što je čitavo imanje pod snegom, jako je teško kretanje. Prošlu epizodu snimala sam u dubokom snegu, polomila čak 2 stalka, ali nije to najveći problem. Problem je što je zimska bašta pod snegom i što hodajući po bašti mogu da povredim neku biljku. Ja izbegavam da povredim bilo koju biljku i u mom okruženju i na taj način se krećem samo po putu koji je čist, ali vi imate priliku da vidite neke destinacije u mom selu, pa i jedan divan pogled koji imam sa imanja ka gradu. Zapravo sada želim da vam iščitam test klijavosti. To čitanje testa je jako bitno, napisano je, kao što sam rekla, u nedeljniku 11, ali ja ga sada iznosim za sve one koji nisu primili nedeljnik 11, jer mi nedeljnike nećemo slati retroaktivno. Prema tome, sada ćete dobiti spisak. Ja to moram da čitam zato što je spisak zaista veliki, jer vam on konkretno znači kada očitavate tačne rezultate. Evo, navešću primjer ovih mojih kupusa koji su sa kalibracije prebačeni na test klijavosti. Sada se postavlja pitanje kada je tačan test? Dokle da čekam da nikne ovo seme? Test je tačan nakon 3 dana. 3 dana ćete ostaviti ovu posudicu i nakon 3 dana očitavate test. Ali koja sve to grupa biljaka se očitava nakon 3 dana? Pa sada zapamtite dobro. Za 1 do 3 dana će vam u ovom testu klijati kupusarice praziluk, salate, radič, cvekla, blitva, rotkvice, rukola, spanać, matovilac, rotkva. Dakle,
od 1 do 3 dana. Savjetujem nakon 3. dana očitavate rezultate i to vam je tačan procenat klijanja. 2 do 5 dana paradajz, grašak, bob, boranija, pasulji, krastavac, tikvice, tikve, komorač. Od 5 do 7 dana mrkva, peršun, korijander, tomatilo, seme luka, dinja, kopar, bosiljak, kukuruz, kadifica, neven, dalija, cinija, boražina, slanutak i vigne. Zaista jedan širok spisak. Od 7 do 10 dana paprika, patlidžan, bamija, origano, matičnjak, pedata, koju svi sada uzgajamo na platformi, kikiriki, suncokret, amarant, dragoljub i soja. I više od 10 dana laginarije, lufe, lubenica, celeri, ljupčac. To vam je spisak i on je napisan u nedeljniku boldiranim slovima, tako da možete onako da ga uslikate i negde ostavite sa strane da vam uvek bude pri ruci. Ali ja sam vam odmah na početku rekla šta ćemo mi zapravo da izračunamo u ovoj epizodi. Koliko semena je potrebno posejati da bismo dobili 100 sadnica kupusa? Sada ćemo očitati moj rezultat. Moj rezultat glasi 70% klijavost mog uzorka. Dakle, ja ću od 100 semena dobiti 70 sadnica. Sada se postavlja pitanje koliko semena treba da posejem da bih dobila 100 sadnica. To vam je prosta matematika. Ja ću morati da posejem 140 semena da bih dobila 100 sadnica. Vi na taj način zaista dobijete tačan broj sadnica. To je sve za ovu epizodu. Nadam se da vam je ova epizoda bila od koristi. Pre svega da svi mi u narednoj 2025. godini imamo što manji broj pehova sa klijavošću semena.